وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1088 sina kabu sunkaso 20, o wa segundi sibitin kota. Miladiya 2017 sina kasumu lenko wa a sikondu Suratul Ra'd. Lenko wa wala lakke 36 makanya. 37. Ha? Ngera kuma jaati, kita ke andai, an gaban ne ba. Baba. Tun kan ti jalla wa ala, wa imma nuriyannaka, wala ti ke aya, حض له صلى الله عليه وسلم على المضي في دعوته بدون تسويف أو تأجيل. Keni tinde ɲi a do husande ɲamarinde faren da hani sallallahu alaihi wasallam, a na dangi i xirinden noxondi. A na ɲi dugunde maxa ɲa noxondi a ga li hala be kamma, n sabati ken kamma. Dun kanti jalla wa ala, wa imma nuriyannaka. Yere be hakene ke, in ŋanonŋa, in shartiya, kebe idgamun kamandi. Kendi 36 ɲani. Wa imma, ga tungoni. Wa imma nuriyannaka, in shartiya, ken ŋanonŋa idgamun tenŋa madi. Ma kebe hakene ke, iti mazidatun li ta'kidi ma'na shart. Ma keriya na sarti ke mana ŋa na ken xotondi. Digamen le sirindi kanna xaxayi kenne, wa in naraka, gello o ga nan ken ŋarni. Wadih, ay kontu wa in nurika, gelli o ga nan ken ŋarni. Nurika iti ani, ani kenye. Wa imma nuriyannaka, imma gelli o ga nan ken ŋarindi, ba'da alladhi, honjugoya, na'iduhum, o gi ɲinana ti ken ŋa, taqdiru mahdhuf. Jawabu sharti yere, a kutunten ŋa bakkanon ŋa. Ar-ru'ya kebe ga yere, watini ru'yatun basariyya, ya ga ŋalle ɲani. Gello o ga na ŋarindi honjugoya, o ga i kuɲinana ti ken ŋa, mana o ga kafundu kuɲinana ti ken ŋa. Gelli duna duɲangan xateya, idan sasa jawabu shart, o ti in ken shartiya ɲeyi. Sarti ke jabun mari. Jabun ni kanna xaxayi. Fadaka, gello ga na ŋarindi honjugo ho kebe o ga di i ɲina ti ken ŋa, a hay kine ken ŋa. Ay fadaka shifa'un li sadrika. Ken ni jarabe ay an gi dimmen dangani. Wa suduri atba'ika, a da an ballanon xa ga gidi menda, mana ken ni butu murado yi an dangani. Idan mufassiruna num pankan daga iti fadaka, ke ani a takdiru ŋa yere. Warna ŋa nan sasa gelli o ga na ŋarindi honjugo yo o gi ɲinana ti ken ŋa, sasa hakurante ŋa jabundu. Jabun ni kannan xaxayi fadaka, hay kene ken ŋa, ken ni fasongon ta xo do konnan tiraxo ayi, nangiri gelloya. Wa hakada Allah subhanahu wa ta'ala da faren ŋarindi, honga be ŋa hube a ga da ku kafirinu ɲina ti kun ŋa, Badri kota hukunten toyi, Uhudi kebe ga di kita hukunten toyi, Ahzab kebe ga di kita hukunten toyi, Khaybar kebe ga da Yahudinu kita hukunten toyi, Hunayn kebe ga di kita hukunten toyi, wa hakada Tabuka ga ɲintane ka hukunten toyi ga. Idan Allah da ŋarindi honjugoya. Gello ŋa na ŋarindi honjugoya, yani ay go warni, kahirinu ga ɲine ti kebe su duna di faren ta kencu ŋa alayhi salatu wassalam. Kenyen tun kanga te ba'da alladhi honjugoya. Warna ga ta kebe su ɲana ke higa be hi kita faren ma ken ŋari alayhi salatu wassalam. Amma gar hibe ŋari, ken ɲa kene honjugoya. Wa imma nuriyannaka, gelli o ga nan ke ŋarindi, ba'da alladhi, honjugoya, na'iduhum, o gi ɲinana ti ken ŋa. Na'idu a'da'aka, o ga n konnu ko ga kun ɲinana ti ken ŋa, من الخزي, gelli yagun ŋa, والنكال, a do yanga xasen ŋa, في الدنيا, duna di. فذاك, ken pay kene ken ŋa muccu murabe an danŋa ni. أو نتوفينك, walla ken ga he, شرط آخر. Sarti tana ni ke ya. Walla ken ga he o ga nan fatindi xa ga. التقدير محذوف قريب. Jabun ni kanna ŋa قبل تعذيبهم. Walla ken ga o ga nan ken fatindi i yangan xate ke kane. Mani na no ŋa. Kebe ga n ken kamma, ken ni kiɲandinden ŋa, فلا تهتم, maxa hammi, واترك الأمر لنا, hincanen toxo dangani tohiri. واضح؟ إذن تفسير nuku hilli a yere. Gello garangarndi hon ɲigoya, ho kebe نعدهم, o gi ɲinana ti ken ŋa, فذاك, hay kene. أو نتوفينك, walla ken ga o ga nan fatindi. التقدير محذوف قريب. قبل تعذيبهم, i yangan xaten kane, فلا تهتم, maxa hammi ti ken ŋa, واترك لنا الأمر, hincanen toxo ku danŋa ni. In to hirni, o i ra ga na ti yangan xaten. واضح؟ إذن قبل ذلك، أي قبل تعذيبهم، مفسرون نقول قبل ذلك واسم إشارة لتن. لكن كذا أي قبل تعذيبهم هي لقتين كان. Ken palle, ke faran golle ŋa ni kebe ya, kun kan farni ken ko. Idan kebe ha kene ke wa jumla be harni watini ken da ta'lilun, ken ni sababu ɲa yi a kiyen danŋa ni. Wani sere gora tana gana hinga ken ɲa moxo da, Alla ti gana ŋarndi hon ɲugo ya, ho kebe ga da kafirunu ɲina ti ke, ken pay kene ken ŋa. Ken ni butu muraga di batano danŋa ni. Walla ken ga o gana fatindi xa ga di yangan xate ke kane, maxa hammi nanti bari manda ma ken ŋari, i to hirna wa kinjiya. Horatini ken da gollen ni kanna xaxay tun kanti, فإنما عليك, annama wanken kamma, البلاغ, kiɲandinden. إنما أنت مبلغ, an ken ni kiɲandindanan bane, kiɲandinden ɲaran kamma, an da ken xaxa ɲa i ɲa moxo timmanten kamma. Idan kare sallallahu alaihi wasallam, a gollen petana kayfinga, a na ken di ta gollen peti xa ga di, nanti baramanda, yangan xate su Alla ga da kafirunu ɲina tay, ken tu ɲa jondi, ken peta gollen. A gollen ni kannan xa ga ken ni kiɲandi ɲeri. Ken ɲa ni فإنما عليك البلاغ, watini جملة تعليلية. Jumla ni ke, ken sababu ɲa kannan xa ga danŋa ni, i be ga dangi ken danŋa ni. Kebe gan kamma ken ni kiɲandinden ɲa. Idan ala ri kebe ga isti'lam ko ni na koy fare alayhi salatu wassalam, a wajibi ɲa na na kiɲandinden ɲa ummaton. Wa hakada da kiɲandinden ɲa a wo timmanten kamma. Sasa sere be ga na ga mi ɲa kiɲandana ya. A sabati nanti farente sallallahu alaihi wasallam, بلغوا عني ولو آية. A da kiɲandinden ɲa bakinke maxa harande aya bane. Nxa an ɲimme ga na aya ke xara na haminan duguta na kiɲandi faren kiɲandi moxondi ke a na ŋa sunnan kamma. Nxa an ke ɲimme ma aya ke hami hana an ta ŋa kiɲandini, an na gare ɲa kiɲandini. An da aya ke hami ma an da kiɲandi bidiyan kille ɲa kamma, an ke nta gelli kiɲandindana, an ke ni joppandana dinan noxondi. Idan kudan na ɲa kiɲandindana ŋa, ken na an kiɲandinden na ɲi tuwaxu kamma. أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. A na ɲa ɲimme dalili bangante kamma gelli tuwaxu ŋa an ga kebe kiɲandi. ثانيا, hillandin ni kebe ya, a na ɲaŋi faren sunnan kamma sallallahu alaihi wasallam, a na ɲaŋi xalasen kamma. Idan an ga na daga kiɲandindi moxo jonŋa faren ŋa ma kiɲandinden ɲa ken ɲa moxo di, bidiyan ɲa na. An ga na daga kiɲandinden ɲa moxo di, sahabanu ŋa nta kiɲandi moxo be tu, bidiyan ɲa na. Kiɲandindanan ni kannan xaxa kebe ga ɲaxa ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Kebe ga ɲaxa ti sahabanun ŋa kiɲandinden moxon ni tayi. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Idan an kiɲandinden ɲa faren ŋa ra kiɲandinden ɲa moxon be alayhi salatu wassalam. An kiɲandinden ɲa xo sahabanu ga ra kiɲandinden ɲa moxon be. Istihsanu ke na hon curondi ken toxono, o ga xalle ke tu ho burey. An ga na ŋara o ga ke ɲaana dinan xaben baane ni. An ga na ŋa ro ga ke wa hali gore be ɲaana, na ɲi diinan xanu ga yalo wa ke ɲaana, wa ke ɲaana. Diinan xanu ɲen xa do faren xalle ma ɲa baane a toxono. Idan ɲandinden ni kannan xa ga yi, ken na faren kiɲandi moxon di. Kiɲandindanan tonŋu manni kannan xa ga yi, faren ga da kiɲanden ɲa moxon be, alayhi salatu wassalam. An ga na daga moxo tana jonŋa, an tampi xa fu barajen kan dangana di. Warna sabati hadisa sahanten ŋa Bukhari Muslim di, من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، أي فهو مردود. Sere be ga na hi jonŋo dan ke diina di na ra noxon do diina ke go ga ite ken ŋa. A kaman ga ra dabari i na baraja ti tan tara geden sage ho ali ken ŋa kaman kamma Alla nta tu ga na tay. Warni diina ke go heti. Sere go ra ti ni mi jonŋan kay keri ni ɲa ga ira kariya. Are Sahih Muslim di, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Amma jonŋan kandi ɲa noxon di kanda golli yemme be ga na golle golle a ga nta gello o kuran ke diina go ya ken hadisa ga ma kaman kamma gadi. Kayfiyan ga bo ku benu ga xirinde ɲaana nanti wa kiɲandinde ɲaana lenkin xiro faren kiɲandi moxo nga heti baneya. Kayfiyan da yemmu ga bondi i ga laxan xarabaxu ti digamen ga be ŋa na hi faydan tay warni tuwaxun ti maxa. Idan xirinde jahilaxun kamma musiba ni diina ke noxon di. Xirinde bidiyan kamma musiba na ga diina ke noxon di. Ku musiba xoru hilli be ha kene ke i tintona dingira gabe logo gelli islamu ŋo masonga lenki. Xirinde na ɲa tuwaxun kamma, wa hakada ɲa faren tunnan kamma, alayhi salatu wassalam. Tunkanti jalla wa ala, fa innama alayka, annama wanken kamma, albalaghu, kiɲandinden ni. Kiɲandinden bane, ken bane na kamma. Amma nan pammi, nan tan kiron ma tongondi, walla tana, ken tan kamma, kiɲanden ɲanan xalle, wa alayna, awa oku kamma, alhisabu, korosinden. Korosinden na ko kamma, ken na Allah subhanahu wa ta'ala kamma. A ga na xanu na kebe tugati gollu ɲugo gellu duna da na dabari. A ga na xanu na kebe mabo na kebe saw kiyaman kota ga yangan katana tiken ŋa ken na ya kamma. A ga na xanu inna kebe hinna gelli duna di, ina hinna laxara kota Allah ga no ko ken ŋa ken na ya kamma. Tunkanti, فذكر إنما أنت مذكر. Fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wajunden ɲa, haqira yanqanden ɲa, simmanden ɲa, ti Qur'ana, Qur'ana kebe ga kinanga, an ke ni haqira yanqandana bane. لست عليهم بمسيطر. An ken peti selle tane i kamma. Nan tangi karabana ni wara ho da an peti selle tane i kamma. Mufassiruna ɲugonu daga i ti ke aya ni kannan xaxayi, keni jihadun farlaxun kane. I tabirun ŋa ni kebe ga na ti keni jihadun farlaxun kane, mana ki jemburun xalte ɲeni. Waba, i digamen mana ne, tirindindi bane. Jihadun farlaxun pallo, yala faren ni sella tana soron kamma. La, ay ti selle tana soron kamma. Ani tirindana xa selle tana heti soron kamma. Idan, ke aya sabatinten ni jihadu na yan kane da halle. Tunkanti إلا من تولى, istithna ke munqati, إلا ke bi mana لكن. إلا من تولى, لكن من تولى, an peti selle tane. Nxa yemme be ga na mani, a ga na halla ko. وكفر, a ga kafirnaxu, ken pati mani na nonŋa, فيعذبه الله, Alla wa ken yangan xatana, العذاب, yangan xatenŋa, الأكبر, kebe xorenŋa ni صيغة تفضيل، على وزن أفعل. إن إلينا إيابهم, i sagayenŋa kenŋa kato ko Alla yi, ثم إن علينا حسابهم, sage ke palle korosinden ŋo o ko Alla kamma. Naam, Allamatu Sa'di ta ti Alla da faren tonŋundi i ɲinanŋa. A da ŋarindi gabe ya sara ga dina hatanda lemmaxunu tedde a gelli ku yanga xatenŋa. Kebe ga ni kankoro ŋa da ken kelle ti Makka dunkonun kamma. Be ga xotu ga kun ɲigana na jibanu ɲigana haton ŋa na kun coro na kun ɲiga. Awa gara muminunun kelle ti kamma moxon be Badri ga jangen da do Ghazwatul Fath da tana. A di selle ti kamma kusu ko mantenŋa, Alla ga da ɲina be fare ndangana alayhi salatu wassalam ɲinan timme. A da ŋarindi yanga xaten ɲugo ya, i yanga xaten ɲugo a di kelli kita fare faten palle alayhi salatu wassalam, yanga xaten timmantenŋa kengi kane qiyaman kota. Wa hakaza kafirunun ŋa, i ga na kara duna di yangan xaten kamma, bada yangan xaten ɲa ni na sabu ɲa do qiyaman kota su ko mante tokkini me ya. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. A xoni yammun danganu ku benu ga kafirnaxu. Wuccinne halla xa ri ni xelebu duna di. A ga nda xelebu nan dugo ta xa wullini katta maniya, katta jahannamu ya. Idan i kara jahannam direct. Ken ɲa ni Sheikhul Islam Ibn Taymiya, a ti laxara joŋene kan paxati gelli kallen palle. Wa an ga kara bana, an do laxara xibaru ɲa hay ga joŋe kita, xaburun noxon di dagana dagana, ke so a joŋene maniya, ke so a gelli laxara xibaru ɲa yi. I ga na ti toŋondi ti laxara xibaran ŋa, toŋondi ti xaburun neman ŋa, walla yanga xasen ŋa. Wa hakada qiyaman kota xalle ga ken noxon. Wa bon. Wa hakada hinna ke ɲa moxo di kafir ni xelebina sawan an ken da ŋari ga an ken be xata baka de ben ti sunna ŋa maxa. I ga dan be xata tanta ŋa sunna misire tigindini walla ŋa tawhidin tabatindini. An da ŋari, wone ŋa da debru kon kita, da ŋa ma ŋa da dedi kita wa warni kita. An ken dan kallen da barkani. I ga na bure su kappa me nan ti wa gare ke a de mana wa to mun burun kada ini misina su biya. قل للذين كفروا، walla ga aya kana harbu be gambangan take. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Tunkanti jalla wa ala, yemmu benu i ga kafirnaxu. I wi na burun na faxana kudi na soron kuma na soron cagandi baka Alla killen maxa. I wi na burku wuttinne halle wi na faxana, ken palle na faxande ka ɲani kamma maniya nimisuya, ken palle warni xelebu ken palle. Yemmu benu ga kafirnaxu i wi kun kappa me katta jahannamu yimpenye. Idan o yaxen ŋa yille i ga ina sunna ŋa ja moxon be. I di na burun na faxana telen kanu dabari sunna ŋa ja ŋen dangani ga bidiya canxini moxon be. I di na burun na faxana arjon kanu dabari sunna ŋa ja ŋen da ga telen kanu i ga bidiya canxini moxon be. I di to ana buru mutu ni dema ni ɲa hoho ndambinne ya kudo i ga ke dina ga janna moxon be. A suka humanten ni maniya. Rabbul alamin an ga da hinu hilli be ko ken na no. A ti, فسينفقونها, i wa a nafaxana. ثم تكون عليهم حسرة, saage ken palla ɲani kamma nimisuya. ثم يغلبون, saage ken palle wa xelebini. Bidiyangume suranta tawhidi ke ɲamana ŋuɲan kote ke yaxen kamma. Sunna ke na ɲama ken nan xoran laxan pankon dan na burenda. A ga linganda kasu ga di telen ka dabar nonga ke sunna wuti kammunga. Wa ba. A ga linganda hon dabari ke be an ga dabari, an na bure ke su nafaxa. Soro dina bure nafaxa, ke dina gajaŋen ŋa an kaane banna buntanga, i ma kasino ho ho dabarani. Idan, i gonu dina bure ɲaɲa, i ga soron xilli katta garen ŋa. I ni na burun bugandi na soron xiri katta garen ŋa na soron ku. Na ho ho ndamine kanun tage soron dangani kudo i ga no garen noxondi, i ga baka sunnan. Mobil nun xobo garanton da kudo i ga toxo gare ke di moxon be. Xasuntuga dun sigi dangani i ga toxo gare ke di moxon be. I di yambani, yambani, yamban xa i wa toxo homaxa yanxanto a inta segene abadan. Alla kalma ken ɲa ni horuginte ŋa gare ŋa toxo homaxa yanxanteya. Idan ikhwani, tonŋun dema an na wurugi duna do laxara. Garen dema an na nimisi ken palle, an na ri xelebu ken palle, ken palle jahannaban be ŋa gelli tubu ga mani. Alla ga no kisi ken. Idan tunkanda faren ŋa alayhi salatu wassalam a da ɲamari nan ta na kiɲandinden ŋa nan dume ken kamma. Gello ga na ŋarandi honɲi go yawgi ɲina na ti ken ŋa a hay kene ken ŋa. Walla ken ŋa o ga nan patindi ga i yangan xaten kane maxa hammi ti ken ŋa hin toxo da in to hirni. An golle ŋa ni kebe ya ɲandinde ɲanan kamma korosinde ken no ko a kamma. Manni ga ma yangan xate warni ga na korosi ani ga yangan xate ne korosinden tan ken kamma ken no ko a kamma. O ga ni korosi yangan xate be ga n xawa haxatin do wa ken yanqandina kamma kamma. Wonde ga. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. ثم وبخ سبحانه المشركين لعدم تفكرهم وتدبرهم واتعاظهم بآثار من قبلهم. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala a da hilla kapano ŋa a di bexu. I simmen balaxunda, i taxasin balaxunda, i wajin balaxunda ŋa ni, ti yemmun batten ŋa, yemmu ku benu ga ɲi kun kane gelli ummatu halakinton. Tun kanti jalla wa ala, أولم يروا, yala i kun ŋa i ma ŋarindi wa? A na ɲa kanna xa ga رؤية بصرية. Yala i ma ŋarindi yemmun battun ŋa ku benu ga garandi kane kebe ga di kito ga di halaki. I dingiranu i ma kun ŋari xibarun ŋa i ma kun mugi taxondi wa? Ken kanna xa ga رؤية بصرية. Hillandugumun ti رؤية علمية. Mana ŋa ɲana kanna xa ga أولم يروا، ألم يعلموا، أي أولم يعلموا, yala i kun ma tuyi wa? Ken ɲa na ŋa mufassiruna nu ŋalli wa fasarndere, أولم يروا, yala i ma ŋarindi wa, ken da ne ya gara ŋallen. An ŋa sere go ŋalli ken ŋa tini أولم يروا, yala i ma tuyi ya, ken da ɲa tuwaxu ɲe, i wa tini ken da رؤية علمية. Wa do warni terenden ŋa, a ɲana ti maniya, a ɲana ti hatancen terenden ŋa, a ɲana ti tuwaxun terenden ŋa. أولم يسيروا في الأرض. Gella ŋa tere nan kiɲono ŋa, an terenden ni kanna xa ga hatancen terenden. Gella ŋa ma tere nan kiɲono ŋa, masalan Jordan o kuma kiɲono ŋa, a kebe ga ni Lutu soron pala ki dingira ŋa wa ken muku. Idan o tere ti kanna xa ga o hakkara sire be Alla ga da kimoy. Ŋarnden xa na kundu ɲa, an ŋa ho ŋalli tanɲaxe ŋa, i na ti ken da رؤية بصرية, an ŋa ho ga ŋalli mana, an ŋa tunu tan tuwaxun ŋa. A tuyi moxo dangi haqqen maxa, an ga dankanaxu kamma, a ɲana xo yaxara ŋallen moxo. I wa tini ken da ŋa ni رؤية علمية. Wa do. أولم يروا, yala i kun ŋa i ma ŋarindi wa, konu kafirnu ŋa. أنا, nanti o ku, نأتي الأرض, o warni ŋuɲen ŋa. نأتي, o warni. Mufassiruna ɲugonu daga i ti نأتي ke a mana fitilliyeya. Wa do. A mana ni kanna xa ga yi, نقصد الأرض, o wa ŋuɲen ŋa, o wa ken xeregerne. Wa do. I ti warni kebe haga ko ni nallina ŋuɲun naxasi, i ti Allah subhanahu wa ta'ala an tarni. Walakin a wa non xeregerne ti maniya tira kuton, a di ɲangollen. Iran i kunta mana ni kanna xa ga yi, نأتي الأرض, o wa ŋuɲen xere, نقصد الأرض, o wa ŋuɲen ŋa, o wa ken xeregerne. Wa do. Hanangumun ti an toxo len kamma, الإتيان ni kanna xa ga yi le. Na الإتيان mugu le ŋa nan daga wara القصد ŋa i ti ken ni wayi, kebe ga musiba i go sarna ken ŋa ni التحرير. Kudo kebe ga ni bidiyangumun ŋa أهل الكلام، أهل التأويل, i maxa daga i sago ɲugo kita, i ga no Qur'ana dingira gabe illa na ɲa kanna xa ga yi na ɲa xeregerende ŋa, i ga le ɲana xeregerende ŋa. Do ken tabura an toxi le silikeya, na ɲalli ŋa ken ɲan pawlanta, dinanta fasari haram pare ke ba ŋa dari ta ga ni xeregerende ŋa, a ga ne ho gantay, a wa ho sarna ho ga ɲana kebeya. Wa ba. أولم يروا, yala i kun ma ŋarindi wa, أنا, nanti o ku, نأتي الأرض, o warni ŋuɲen ŋa. Kan ŋuɲere. Mufassiruna nun ti الأرض, tarif kebe ga no ŋa, تعريف الجنس, none ŋa ken tuwaxu ɲeri ke. Wa ba. Idan, i tani kanna xa ga yi kafirnu ŋuɲe, أرض الكفرة والظالمين, kafirnu du toɲangundano ŋa kun ŋuɲe. Wa ba. Ken ɲa ni i ti أرض الكافرين, kafirnu ŋuɲen ŋa من قريش, gelli Quraysh ya, وغيرها, do Quraysh tana, idan i kun tani kanna xa ga yi kafirnu ŋuɲe. Awa tunkan ga ti جل وعلا سورة الأنبياء di, أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. Idan, i doru xa ga i ti kan moxo, i da ga ti xeregere ŋa, walakin an toxo le ŋa ken ɲan pawla. Wa ba. Idan, yere, a ni kanna xa ga yi tafsiri sahanten kamma na ma gilonde ɲa kafirnu ŋuɲe. Wa ba. O ga ti jinsu ɲa ni none ɲa ga ni, idan, kebe ga ni maniya, اسم الجنس, al ga na ra kamma na kanna xa ga koyini, Al-istighraq, a na logonde ɲa ko no xa ga ra xara Qawaid al-Hisan ni moxon be, lil allama Sheikh Abdurrahman bin Nasir Al-Sa'di rahimahullah. Wadih, awa logo ɲa ko warni ardun ani jinsi ɲa yi, al ardu a ɲa kannan xa ga yi, an logo yi, yani ardun jinsu ɲa ni ke me. I ga na ti ŋuɲan ke lante ti nan kan tun kabira ŋuɲa ɲa ni ka ta tempeti. Walakin al ke ga ra kamma sasa wa mani koyini al istighraq. Awa kafirinu ŋuɲen tu su ka humante ɲa koyini sasa. O ga ni kafirinu ŋuɲa warna no xonni. Wadih, warni i gonu nda gare gare nanti Makka ŋuɲen bane yani. Ken ɲa ni o ga ta wa logo ɲa konni. O ga ni kafir ŋuɲe, har kafir ŋuɲe be ga no ŋa sasa, a warna no xonni. Al arda ŋuɲe, wadih. Tuwano ɲugonu daga i ta manan petu ŋuɲen ŋa. A manan ni kubenu ga birene ŋuɲen di ya. Warni naxase ke be hay ga koni, warni naxase ŋa nanqusuha min atrafiha. Wadih. I ti naxase be hay ga koni ŋuɲen ta naxasini. Kafirinu ŋuɲe hectare nu 10 ga ni, ho wondi kita toxo mani me ya, hectare nu 10. Alla ga da ru'ya ɲa koni, ŋarande ɲa koni, i da ni ti ŋuɲen ta naxasini. Jamane be ga na ɲi miliyonu 6 ga na noxon daro ŋa, a kamanu ŋa na Alla kuta. Kan koro ŋa na ri mendi, watte ŋa na ri mendi, ho nda wari mendi, ani mena kita, walakin ay ŋuɲe ke kita. La, i ŋuɲe ta toxo mani me ya, miliyonu 6. Ha? Metra toxo ke ɲoyi. Idan i ti yere manan petu ŋuɲa ɲimme, manan ni kannan xa ga yi. Ŋuɲen dun konu kubenu ga birene ŋuɲen. Wadih, i kunti na'ti al-arda, o warni ŋuɲen ŋa, ay na'ti ahlaha, o warni ŋuɲen dun konu ŋa i ta manan ni kay. I ti majaz, o ku tongondinten ta tay nanti majaz ŋa Arabun xanne ɲimme digamar Qur'an. Majaz heti ke ya. Wadih, an da ɲa ŋuɲen ŋa, i nda ga do ŋuɲen dun konu ɲimme ay. Awa tini kannan xa ga yi digamen li moxon. O sahanten kamma ku ga tongondinti ke be yere ani ŋuɲe ke ɲimme ay. Wadih, ani ŋuɲe ɲimme ay. Wa hakada warna a naxasi moxo ke xa ga koni xadi. Was'al al-qaryata, yere majazun pintano ŋa an du ko horoma, majazun ta Qur'ana di me xa. Wadih. Idan o ti kan moxo kafirinu ŋuɲe. An da ɲa kafirinu ŋuɲe ɲa sasa. Yala an ɲaxente i ŋuɲu ŋa i na naxasi naxasi wa. Masalan, Hijaji su ka humante ɲi kafirin dingira ɲa yi. Fare ŋa ri tirinde ɲa Makka, a ga ma taxidar kite no ŋa ri Madina alayhi salatu wassalam. Madina ni tonte ɲa Sami banŋen ŋa, Makka ni tonte ɲa katta Yamani banŋen ŋa. Fare ŋa sabati Madina haxatin be, silamaxun di ɲimu sennu ku di ɲimu haramfar kurondi no ŋa, no ɲa silamin dingira ŋa. I ɲaŋi kita, i wa kafirinu ŋuɲen naxasinu gonne, debi bane, debu hilli, debu sikki, lagaru ma hinga kiɲe garni Makka i meraga na ɲa silamin dingira ŋa. A naxasi ma ma naxasi. An ke ŋuɲen ŋa ne hectare nu karagi ay. An ta xalle ma ŋa na hectare bane bugay sasa, a naxasi ma ma naxasi. Karago be an ga ra xence nan xaso ken karagano ŋa, xa ga nta an ke ma an ta xence naxasi ma ma naxasi. Idan a naxase ɲuga hakene ke. Kafirinu ŋuɲen naxasen ni kannan xa ga yi soron na lo silamaxun noxondi har ŋuɲu kunde maxa. Diga mari dingira be nda ro silamaxun di, dingira be soron ga na ro silamaxun di, ken xa kappa konu ŋuɲen maxa. Silaminu ŋuɲen ɲa maxa, idan majazun pinto maxa, idan dam kona ataji karte. Walakin i to ga na ɲa ke ay warni aya ke ɲa Madina ke ɲa. Warni na faren toxo Makka alayhi salatu wassalam, amma subudi bane naxasi, kafirinu ŋuɲen ŋa. I ti ma aya ke ɲa mane, a ɲa Madina ke ɲa, ken paxati a na saha, nanti ŋuɲun naxasen ŋa, a ɲa ti ke moxo ay, na dingiranu ŋuɲi faren kun kane alayhi salatu wassalam. O na ti Rabbul Alamin ŋa aya ɲankandini Makka, Madina, fayida ndo Madina kitu ŋarna di manna ken kamana. Ki mugunten to anan na ke ɲa. Faren ga Makka ma subudi bane raga, Alla watu nan ta warna suraka. Warnu duna memu mallaka. Yala kem ma sabati wa. Idan iskalun tere. Awalam yaraw, yala i kun ma ŋarndi wa, anna nan to ku na'ti al-arda, o warni ŋuɲen ŋa, ken ŋa ni kafirinu ŋuɲen ŋa. Nanqusuha, o wa ŋuɲe ke naxasini ɲaxente ken ɲa ni wa, min atrafiha, gelli a tontun ŋa. Atrafu ni kannan xa ga jamu taraf. At-tarf, a ni kannan xa ga tonte, mana gon come. Watini ken ɲa dangani at-tarf. Wadih, yere ŋuɲen tontun ŋa mana min nahiyatiha, gelli a karon ŋa, a da tettun ŋa. Warni somen na minna, somen tana xaredi, somen na tette ɲe. Manta hon kara ɲe. Idan tunka ŋa timina atrafiha, gelli minna ya, gelli a tentunŋa, ken ɲa ni gella tontunŋa, soni ga kantire. Tunkante na tere arba, o wa ri muɲeŋa, nanqusuha, o wa muɲe ke naxasini, min atrafiha, gelli a tontunŋa. Ka turunu muɲen pay kene, a wa yi na naxasi naxasi, har lenki do naxase ɲaana me ya. Yani sato haken noxu be muɲen ta xara genen, xa muɲen dun konu ŋara genen. Silamaxun na minna ga ma hotu jamane be di lenki. Silamaxun da logonde ɲa, jaman banen ta duna di, silamaxun ga nta noxu be. Ay har jamane be ga hon konne ho ke be ga konni misidi bane wanonŋa, Korea Shimaliya. Misidi bane wanonŋa. Wabo, misidi bane wanonŋa. Ha? Corée du Sud ko. Na misidi bane wanonŋa. An ga ti wontina misiden tanonŋa. A haqiqa dankana xuɲeni ke ya, sere din xibari ke be ga daga nonŋa, ay me da miside ke ŋari misidi bane anonŋa. Ken jamane sunta duna di lenki nanti misiden tanonŋa. A jamane sunta nonŋa nanti silamin tanonŋa. A wa no kun pile. Wabo, idan i muɲun naxasi, mima naxasi. Manini ken man kan kore be ga di lenka agreement ni kan na xaxaya. Manni ga ra soro burun dabari ni i nanti na silamaxun bangandi, nga jati silamaxun toxonŋa. A na ni ke silamaxu barinten ŋa bakki kamandunŋa. Manni ga ra bandinun do natantonŋa, natanga logondu ku benu hakurun kamma. I ga ti ni sinkunŋa ra i na nga jati ke dina toxonŋa. Warni i menu an da koni ti i raxenŋa, i ti silamaxu a na i na li i jamanunŋa ko woyo moxo ɲa, ko hanŋen moxo. I da hanŋi maɲa laga i ni yola, ken ɲa ni ga ra ku yaxen mundu, na ku gajaŋu girindi i ga ho kalli silami ndi moxon be. Sere xore an da koni gelli hatan kullira soro xoru ɲugoya. A ti ke be ga nonŋa i kun tampi muxundinde ŋa i wa konni na bangandi. I be ga duna di sasa, tonŋu ɲa ni islami ga jange he. Islam sunta i na sere gaja. Mais kunda wa ŋari rama i taxunu na ken fay. Islamaxun fangi maɲa laga ni karanu yola. I kulla ken toxono kam moxo ga. An taxun tangare bako sere alle ɲaxaren di kina na ri to kuɲa islaminunŋa. An ken na daga gollira ŋa ŋane bako seda, an ɲa ken do sere na ri do ma an ga na ti ke ga. A na ti timen jan islami ɲa ni ke ga me amunda na do islamaxun. A ti kulla na taxunu na ke hay kam moxo ga. Alle me ŋa daga na xarla ŋa ŋane bako seda kota bana ga taxunte. An na ŋara na ti ti ga munde do islamaxun da, Allah ta kara bana ga warni. I kum ma hora kunya na no dina be ga linga dan na yo. A ti kam moxo ga ni kunga ke woyo walla gi yolana. Kam moxo ga ni ga ta hange walla gi yolana. I ga da me ŋari ga xa moxo be debarni. Ku o ra gi ɲamana moxon be walla o na ho ɲa moxon be ken ɲa o na soro burungu tuni i soxi do me na xane. Mana na soro burungu tuni i tutu do me na xane. I da soro burungu tu i di tuto do me na xane. I warum peti islami me islami qabila mi me tiga ini kun fatan kullu mi ay. Ken baxati da mara an kiniya war no so a to kullan ta mara dabarni. Kolla na mara dabarni. I da mara an kina nan tiga gaja. I ga tu duna fitina nga ben nan xawa gilli no ko bena duna su toro ni di warano nga daga kanu ko. Kono na kille ngari wure. A ku ɲanti duna suna ga kitten da ga nda hube nu ɲamana ga ɲamana. Kadi ɲama ken do la ga he islam kutul la ga he. Xa ga ta ga konto kunga xa islami ɲana may be ganani. A gi dinan golle na a gi dinan cankana ga nta konto no ken. Kunu lelu wonu ɲi ga di lelu islamaxun noxondi. Pour que i ra ga islami nga janna moxondi. War ni ranter ni jamane nga jami na sere bura lelu nonga. Ani ja santa ngolu ku dabari i na ro to ken toxo nga i na jamane ke karana jamane ke bono. O ku malinu hay kene i wasono ti mani duna di nan dangi islamaxun noxondi. Anda male ngara ga wasono ti mani nan dangi islamaxun ndi. Malen ta wasono nanti ni bannay. Malen ta wasono nanti kanŋe nga baki jamane nga. Malen ta wasono nanti pétrole ngo jamane nga ko konta bugandini ya. Malen ta wasono nanti soxa ŋuɲe nga be ŋi maxa. Malen ta wasono nanti jaman xase ɲano ŋuɲe nga. Malen ta xa wasono nanti kedo ke wo maxa. Malen nga sono ti kannan xaxa ni islami ne. Mali haranga na daga kerjen kompe ɲadi na ho ko ni islamaxun de i so Allah ngana no ngai tadune. Mali kerjen ngane kunana kunana ti Allah. Mali chrétien ŋa na an xanjono a ti na a ɲa Alla danŋa na di fare. Tonŋu ɲa na an taxa wa na an ta di fare, wa ken tu ken ta gemme tawhidin banŋen ŋa. An ti na a ɲa Alla danŋa ni, maxa ka ɲa Alla di fare danŋa ni. Mali chrétien ŋa na i ti na Alla ga na dunŋa, a ti na ni Alla na kira sonna. A na konni kunna Alla di fare ŋa na dunŋe. Tonŋu ɲa na fare ŋa na dunŋe, ken ta gemme silamaxun di. Tawhidi nan ta gemme. Amma Mali chrétien kuna na ke ɲa moxo a di. A xanjondini ke ɲa moxo a di. Warni silamaxun xame be ga no ŋa, silamaxun ŋujintaxu be ga no ŋa. Mali chrétien ŋa, ho ga na taxalle ma maxa, warno nan dagani. Ho imante ga na maxa, pate ga na ɲa, a daga ni duwanŋen dabari. Are men da giri teranga warni nan ka hanya xalun noxon do kuɲi ke taga noxon. O Qur'anan durusano, o Qur'anan durusano, o la ni minu ni kitabun dabarni, o la ni minu di xaramunde ŋa me, misire ŋa gabono rondo ke, o kuɲi ke dire neman ta noxon do jamane ke noxon. O kuɲi kanna do jamane noxon di, an ga na ri deben noxon di, a ga da ni soronga sago, an na itille sira hali, walla an na Qur'an ɲa, an na saga kamma. Fajirin ta kinne sira nan kon ko an ken na mani yere, mu ken ɲa na ŋa, yan kon daga kandi. Alli mi sago ira ko sere ganta deben di. O kuɲi ke bire. Sasa a ro ya an ga na sere ŋa ra an kan dai, an kan nayya. An kan ɲinme ga na sere ŋa ra, ta da an ga ya gon, an ga ya gon, an kan nayya, nta du sira an paso be gan. O kuɲi ke bire da an mun ta. O kuɲi kambere noxon di, jabare noxon di, be société kammu ɲeri, kammu gan taw be ma an daga na kan na kenye. I tun do daga lesinu no ŋa an ga sakana kan jabare gore ŋa. Sasa an konpen noxon di, Alla nta xen kene kannen maxa. O kuɲi kan bire liŋe xa ga di. O kuɲi bire liŋe be di, gede ŋa nan ken kan da gilli ŋa ni kunnan to alli ni ɲoŋayi. Sasa o ɲa kan nan xa ga ya. Sere ga na ran kan dan ta xalle ma ɲimani, kan ci kan te ɲana di, o ta xalle ma kana kan jama di sasa, na kan moxo, o su kanu te ɲana me. O kuɲi kan bire noxon di. An ga na daga mukke ɲana ŋa wuro ŋa da ɲi noxo be an wiranni no ɲe. Sasa o na kan ŋali hala di, mukke an ga na daga sala an ga wira kitta, jamana ŋi tuba kan. O kuɲi kan bire noxon di, mukke ŋa na daga yigande ke deben toron na me katta da mbatiya. Salli ana ŋa na salli. Agan salli ana ŋa na salli, nde daga na yira kata. Ho hatini ta do mukke nan daga ni kan. Qur'an ŋa na me hutuna ŋa, mukella koye ɲana, an ta ira xatani ja digira ŋa. Ke a tini an daga ira xatino kunŋa lenki, ke a tini an daga ira xatino kunŋa. A do yo ke be ga nu kumpe di bane. O kuɲi ke bire liŋa di, lenka ɲi me mukke ke an kanu te ɲana. O kuɲi kan bire liŋa di, mukelli na na ɲanka itte ŋure, itti xore ŋure. Deben tu mukke ɲani. Ho ŋarne hube ay me gan tamir. Tiga ŋarne, suye ŋarne, xati ŋarne, ho honda mene warne, na toxi bire mure, itte mure, Qur'an te tenga. Xa lenki, o na kan ŋali hala di mukke ŋa na ta, o daga na han kabaru ɲagiri, lasimu. Sira paso be ga ni sada ga dalla na yere kana. Amma yi kinoy. O ku bire ɲi ke ya. O ku ɲi ke bire daga mun ta do jamane noxon. Sasa i ri ke ɲa ɲo maxa hitanayi. An da len carante a sa hunde tami. O ku ɲi kan bire daga mun ta da an ga na jonko gollira be. An do so ɲa lo na he a ko ka bugin kan hube do hube ga jo ana na ta ga kunni ke ya kana la ka mun nan dangi. Imma mun ɲan kan an coyinte. Sasa an ga na daga i nan cigindina i ga me xello nan paten no kun dukiya. Ndo sera do me tiken tora ɲen ti tora ke ngawa na dabariya. Sigina ranga. Warno kanu tege nge me dange nga do me kanu tege nango. Jamane na kali hala kam masa. Ina ranga nge me kiduna ta. Idan ikhwani, ya da kirinde an da ku kiɲa ku Malinŋa wa. Ida silamaxu ɲa ɲi no ŋa go senne. Ida tawhidi ŋa ɲi no ŋa. Afriki tuwaxun cumpo ŋa ɲi no xube tumbugutu ida mani ɲi no ŋa, ida tuwaxu senne ŋa ɲi no ŋa. Xirinde mi kiɲa no ŋa, dinan bi mi kiɲa no ŋa. Nxa kubenu ga kanu silamaxun canke ŋa, ku ɲandi kiɲa no ŋa. Idan ikhwani, i ŋuɲunŋa, i duŋe baro i na xa siniya. Ikhwani, kebe ga ɲaana sasa, silami sunta sewno ti kenŋa. Seren na soron kari ti silamaxun toxonŋa. Seren na misidi dunkon kari, na xarla dunkon kari, na avionun kara, na saxanun kara, nan daga baxu seren pata mullenŋa, mobili noxondi na bi, kan silamaxun dungene keya. Kan pata maramaxun men dungene keya. O ku barintenŋa baka ku kamannunŋa, gelli ganno barintenŋa baka, har lenko barintenŋa baka. Ke heto silamaxun ɲugoy. Fare sallallahu alaihi wasallam, Hudaybiya, manni Alla ga ma wara, a lo Makka noxon. Manna ga ma wara nan ga janonga. Warni islamin ɲugonano ŋa gallo, i kunta kuntu islamaxun pugundini, i ganda kun kara ɲi ɲana lebu ɲa i kamma. O ga silamaxu be to na xarlanta gon xara, o na kiyar. O ga silamaxu be to na misiden taga o la noxon do n cande, o na kiyar. O ga silamaxu be to o na hadamaren maxun canko do me na xano, o na kiyar. O ga silamaxu be to o nta xu jamunde, o na kiyar. Nxa a tana o nta tu, mu kiyani ke ŋoma. O ga nta hu be ga to ranta dugine kay seren dambe suda. An xalisin to marsana, an telentan to marsana, an pakra la buren to marsana. O bire miskina, wa kalla miskina, kontar na an ko bure kadi ti Alla dungen. Idan silaminun konnan xaw, sonunkon konnan xaw, maxa xa marta dinan piye. Dinan piye, homundo do xawyu ɲani gadi warak gollu i ga ina silamaxun toxon bonondi. Ida yaxarin gabe ɲa maniya yaxarin duronŋa. Ida len gabe ɲa maniya yatimenŋa. Ida xarla gabe ida ɲa tombo xasenŋa. Misidi gabe ida ɲa ka misidi karantenŋa. Ka gabe ɲinonŋa kurante ɲani ida no ɲa ka xasa kirintenŋa. Kan silamaxuni ke. On daga do kaneya. Dun kante, awalam yaraw, yare kun mangarndi wa anna o ku na'ti al-arda, o warni muɲanga, nanqusuha, o wa muɲa ke naxasini, min atrafiha, gella maniya, gelli atte tunga. Ken ɲani tontukuya. Mufassiruna nda dantan to ko atrafu ke manan. Hanangumunga, i kunda honko hubo gara kebe ko Ibn Abbas do Hasan do Dhahhak do Muqatil, i kunda ga do kenga i ti fare alayhi salatu wassalam, Alla ga maxa gemma ga ina kanu muɲu muɲi honno honno honne. Ana karaga, ana karaga, ana karaga, i ti aya ke manan ni kenne. Hillandi gumun daga i kunta ni kannan xaxayi, ken na deben burjandenga. Kahir debe laɲini wi da aran xarayen noxondo kunda Allah subhanahu wa ta'ala nari na suko manten burja. Wado. Imma dullugoto, imma kallanxaye, imma ŋuɲa sarle walla tana, i kunta manan ni kannan xaxayi, na debenga na burja. Warni debu ŋoyi burjana, ŋuɲan na sarle noxo, hanken na hoy noxo, kenaɲa noxo, kenaɲa noxo. I kunti manan ni kya. Sikkandugumun ti amanan ni kannan xaxaye, naqsu ahliha wa barakatiha. A dunkonun da xeyiringa ken naxasenga. An ga ɲini debenga bannanu ɲaɲi wo kita soxendi. I ga ɲi kebe imme bugandi na ga ga halle sasa imme no a ɲildene ken xobono katta duya. Jamanu gono a di ga ɲi maron ga gana sasa imme no na maron xobono katta duya. Xamu ke farni ke jamanu ɲugona a di ya ɲi ken ga gana soronga sasa imme no na xobono katta duya. Jamanu ɲugona a di ya ɲi kotolle ga gana soronga sasa imme no na kotolle ɲamundu. Jamanu ɲugona a di xarte ke i ya ɲa ga gana soronga sasa imme no na Alla ɲa gana ina wonna ke. Idan i ta manan ni kannan xaxayi na jamane xeyirin da barkenga na ken naxas. Jaman gabe haynonga ganni woni kittidi wonta ka kittidi kadu. Wa ama junga wonno wonne pétrole da arjanga ina ɲankaw. Hillandi gumun ti amanan ni kan, naxatandi gumun de. I kunta amanan ni kannan xaxa dun ko dun kalle. Mujahidu da Ata do Qatada da ken koni. Nanti o wa ina dun konu ma weni kari. Jamanu gono anonga. Jaman gabi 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 ɲa nonga xa sasa ina xasini bane. I ga ɲamena wanno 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 wanno. Karaga dugumun na ho kay binte ko i kunti kenni atwanon kallenye. Wa hakada, sere gabe da ke sorondi na ɲaxali ti ke ya. I ti Ibn Abbas do Mujahid ti mawtu ulamaiha wa sulahaiha. Debe ke tuwanon da sere surun kalle. Ko kebe me ga ina dingiro ɲugo kita. An ga ɲini tuwano mani me ɲi debe noxonde sasa an ta tuwana bali ɲini non. Du tuwano ku duru ɲana non. Inta botu inta kuru. Walla ken ŋa an ga ɲini killi hado nga be ɲa ɲi kandi. Xabila noxonde killi hado nga be ɲa ɲi non ŋa. An ga na daga xabila ndi len kan ɲi menta to an ga xawa moxon ko ni sere be da. Ganno ga ɲi soyinu be no ti basaran toro kuɲanta xunu kiki a ni birte ŋa len. An ke ɲimme ga na hay nan kimma halle birse wara ke jakinda. Aya ni xabila an birse ŋa din kitel laga. A ti ganni ke di gidano ga ɲi birene hati me debe ke noxondi ndey ni ɲana ma ɲana itini ke mbuga basaran tere ɲaniya. A ti ndi har butu to inte ɲambaka. A ti xalin ke ya he xabila ɲimman kenga. A din kitte ɲana ga na kinna ngani de tel ko he de. Nda so a din kinna ma ke ko serta de. Ha? Yani, kayfi ɲani, nke ma toxo ko ma dingira ko ni. Yani, kayfi ɲani ke ya. Tuwano ŋa i loxa, debu i goni no ŋa ɲi daga na Muxtasar Xalil, Alla xarana do teten tuyan, xallen kanta tere kita hube ga xaramundi. Risala xarlen ma ɲana an ka tundine, sara ga kiɲe xaramoxo re ŋa, xaramoxo ɲimen ka tulen. Tuwano naxasi mi ma naxasi. Soro suru naxasi mi ma naxasi. Ganni sora debe xabila noxondi, i ga na ti karsa tan na li, Alhaji xoren tan na li, walla u ba fulana tan na li. An ga ma moxo du salji ŋa wurjene ha, kanne be gan kita. Nkelli, xuru xure ɲani mene. Habu mani ma li na mari wa ŋanjo, an ɲimme ga na daga, manga to Alla an ɲinto nanga an kanunte, an tan kambuna, an tan katta. Ka, kille hada ko be ga da, an da te handa ŋani, an ɲimme ga ɲana moxo be. Lenki ku xirisindamu beru ga na tan na la ɲimme a tina da ɲillin tenɲeni. Ŋa daga no wa bakka me. An ke ɲan kortina da na me ŋayo. A sara mu tan na wo kin ga an ke ɲimme ga ke ɲana. Kay bimbe ti wa. Wa a ga ɲaŋini nukuni gonu. A ke ɲani sabari ɲakundu ɲakundu an da an ka mo ke xati ke di ka ko ɲana ma ke me ga na xabilan chrétien ŋa. An ga jeni do debe ŋa ga. Bala um beti ke hinga saga ɲana ke ay. Ka wan ta di war ni soro suru ŋa i loxo gelli ga ma ɲame, tuwano xa ga i loxo gelli ga ma ɲame. Haqiqa ɲani ke ya. Idan, i gonu daga i tama Qushayri, a ken ti al-atraf, ken kannan xaray al-ashraf, deben to ginto. Wa hakada Farazdaq da digame ko ni kedi kebe kay tintengan. A ti was'al bina wa bikum idha waradat mina atraf kulli qabilatin man yamna'u. Idan atraf ni kannan xaray ashraf kulli qabilatin qabla be su seru ginten. At-tarafu, ado at-tarfu, a ni kannan xaxaye, ar-rajulu al-karim, sere dare. Wadih. Wa hakada tuwanun kallenŋa Ahmad bin Ghazali ga ga ti, al-ardu tahya idha ma asha alimuha, mata yamutu alimun minha yamutu tarafu, kal-ardi tahya idha ma al-ghaythu halla biha, wa in aba ada fi aknafiha at-talafu. Idan Ahmad bin Ghazali ga na ke ko a ti, ŋuɲen ŋa ŋani na tuwano ŋa na ŋani. Biro tuwana bane ga na kara tonte wa kan na gelli ŋuɲen. A na wo ŋuɲen ɲa, an da ti ŋuɲe mana debe. A ta na wo ŋuɲen ɲa kan mi texe ŋa na yan kana wa ŋalini. Gelli kan mi texe ŋa na barare ŋa su ko mante ŋa kawa na wa kan. Idan yere Azhari ti a ti al-ashraf ni kannan xaxa jamu tarafi, tarafu ni kannan xaxa sere wuruginte. Idan ke tafsir karagandi be hakere ke, nanti awalam yaraw, yali kun ma ŋarindi wa, anna oku na'ti al-arda, warni ŋuɲaŋa, nanqusuha wa naxasini min atrafiha, gelli a tontunŋa, i tani kannan xaxayi, mawtu ulamaiha wa sulahaiha wa ashrafiha, a tuwanon da soro surun da soro wuruginto, kun kalle. Wadih, i kunti amana ni ke ya. Debe ŋa wa i be na ti banna banen kalle ŋa, an ga ɲini banna ke ɲuno a soron tuturni. O kismanu banna kunni kannan xa, goron paɲi gane i be ma. Makka are ke. Nxa dan ken goron paɲa noxondi, yaxun da baka xabila noxondi, ti butte walla wotana wa baka. A dan ken goron paɲa do sappe ke be a ga ga gana. Lebun tarno xabila nda haba, sagallin tangon ta te sere i da ŋa daga na, nan mara ti babun ke la kan ta bugandi. Goron paɲa. Walakin o kulenki, a su ɲa miliyanderi mo way banto. Ay, an ɲimme ma way, an ɲimme ma suturi, an ke lenke suturini ba. An ke ɲimme way bante ɲana an ko hodi, an ke lenke suturini. Xawye ɲam murnu do ku banna mu bante lenki, i menu i go gabe adi, i su hede, i go gabe adi, i way banto ɲano, kullan ke suturini. Sutur ndanan ni Allah, i su ga kamma. Idan bannan ɲugo ɲuno ŋa, i wa demen cuturndi, wa soron cuturndi, wa soron demana. Kun ɲugonun daga seren taxa demen dira. Gelli banne ku be ga gollen do me dabarni. Yala musiba mi kita, way be ɲa xaxaya. Idan te tafsir be hakene ke da surondi, Allamatul Qurtubi ti, a tin qala a tin moxo. A ti, ولكن هذا القول بعيد، لأن مقصود الآية أنا أريناهم النقصان في أمورهم ليعلموا أن تأخير العقاب عنهم ليس عن عجز، إلا أن يحمل قول ابن عباس على موت أحبار اليهود والنصارى. Allamatul Qurtubi a ti ke digame la teni baka sawaba. Warni aya manan ni kannan xaxay. Kenna o gudi ŋarndin na hase ŋa i muɲundi, kudo i na tu nan to kada yanga xasen dugundi bakki maxa kontoye hede, o ma kontiya de, o da dugundi a katta harati. Idan aya mana ni ke yi, dan kam mo wa no ga daga na fasar nan ta to ano ɲen. A ti ma ga nta Ibn Abbas digame ko ga na liginde ɲa ken kamma, nan ta mana ni kan nan xaxay, Yahudiyanun to ana xoru, ŋa do Nasaranun to ana xoru kun kalle. Wa hakada, Abu Ja'far Tabari xaxa, a ken xaxa da digame ko kebe bangante kan. A ti sawaba ŋa ni kebe ya ken ni kan nan xaxay, a ti وأولى الأقوال في تأويل ذلك بالصواب قول من قال: أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها في ظهور المسلمين من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم عليها وقهرهم عليها، أفلا يعتبرون بذلك فيخافون ظهورهم على أرضهم وقهرهم إياهم. A ti digamun ko hawlanten ŋa ni ti kebe sawaban ŋa. Ken ni silaminun ŋa bare alayhi salatu wassalam. A di sahabanun ŋa kun ɲingen di i de mayen ŋa i debun kamma, a di karabanden ŋa i danŋani. Yani faren ni i debun laga, sahabanun ni i debun laga, a do silaminu benu ga ri halle kun xa ga na silamin dinganun laga, a ti na aya ke fasar ke, ke ya ni ho sawabanten. Wado. Idan ke ya ni ho sawabanten ŋa. أولم يروا, yali kun ma ŋarindi wa, أنا, o ku, نأتي الأرض, o wa ni ŋuɲen ŋa, ننقصها, o wa naxasini, من أطرافها, gella tontun ŋa, mana kafirinu ŋuɲen ŋa, silaminu ŋa ra ga na fanni wonde, yali kun ma ken ŋarindi wa. A ga na i ga ra ken ŋari, ken ni dalila nanti Alla di dugundan xa ma kontini yanga xata. O tanni goya, ko i ŋuɲu ku ga ra ke moxon be yanga xaten xarni ya ken ɲa moxo. Sere su ga ga duna no kusa ga ɲa kafiri ti Alla yi, a na tu nanti Alla nta kontoni ya, a ma konti ya, ko tay ko ma ga na raga ti yanga xate xoren. Ken palle tun kanti, والله, Alla, يحكم, Alla wa kitini. Naam, Alla wa kitini. A wa kitini kitun ti kisu ko manten. الشرعي، الحكم الشرعي, sariya kiten ŋa ga da ke dabari, ga da ke dabari, ga da ke togonon ŋa. الحكم القدري, ra kuton xa ga kite, ke a na ke kita, ke a na ke kita, ke a na ke kita, a wa kitini ti ken xa ga. الحكم الجزائي, tugande xa ga kite, huben da ke ɲa tugande ni ke yi, a wa kitini ti kusi ti suko manten ŋa, wa ga da ga ra القواعد الحساب ni moxon be. وأن الخلق كلهم مماليك لله عبيد تحت أحكام ملكه القدرية والشرعية والجزائية. Ala ke ga ra sun kason kan. Alla a wa kitini, an da kiti لا معقب. Halla soxin da nan ta لحكمه, a kiten dangan. Naam, Alla ga na kiti kan palla soxin da nan lini nanti o jidi nay, walli o naxasi nay. Alla ga na kiti kollini nanti wa sage nay. Ken ɲa ni duna dun ko ni magiri ga so ino sin kun kamma. I kun ŋa i kitira ŋa i ga na kiti nan duguta, kitira tanano ŋa, i watini ken na mahkamatu naqd. Ku be no ga kiten gurjana. Wado, kiten ŋa na ɲa sasa, i watini a kama lawa istinaf ndabar. Istinaf ni kan nan xa ga soro hilla ŋa ja. Ku kiti nan duguta kiten mali ŋa ke. I watini sasa o haqatin kinna ga bito 15 walla xaso. Gella ga na ni kite daga mali ŋa hibe dangana a ra wa daga na sagayi, i ga tini dingira be da mahkamatu naqd, gurjanden kitira. Kutu ŋa na dingira kiti nan duguta ne ren kana kiti wa me kane. Wano ŋa kun kalle ŋa kite sunta ken palle mahkamatu naqd xoron xole. Kun ŋa na kita ɲameno ŋa. Ku wa kitini nanti na seren kari, i watini sasa i kundi kiten xa istinaf ŋa. Mana a ra wa jongene. Français na gindi mani. Français bana en tayre. Ha? Awa, Allah kama ni hada jiro. Idan, i wa sagene maniya, a kama lawa daga na ken kitirai. Nanti tini ke kalle an kima dungente, i ga na ki, i ga na darul laga, i watino wa sagene ke kote, inda sagayi, i wa wala. Mo firi. Warni se ni ya daga ni nawa. Ay rawani me ga ina ti ay na kariya. Idan ke na ronga kiti gabe gabe. Kite be ga na ke ngan tani wa ko ne nanti istinaf nta ke kite. Jongande kirde taranta ke kite da nyame ana nuguta. Hukmun nihaiyun ken khempalni o ku bangen. Nxa i kunna bangen na khempalni. A ra walle ken noxondi tunka ɲugo na kara walli na girno hota na nari ken na dina wara na daga ɲa ministre ɲimme. Ha? Nizera tunka ɲugo, i go tunka ɲugo nga kalla ni ka tonye. A halla mari Nizera mara sino mani mewa. Ha? Idan hinna ken ɲa moxo. Duna dunkonun daga do ke aya i da ke aya wutu. Hatan kullun kara, hatan binnun kara i da ke aya wutu. An ga na taga ku ɲimmena kiti ti kiten ŋa. A ga na sage tin xa ga di nan ta kamalla daga na sage ken kite, ken da ma siro wa, i ti no ti da wutu Qur'ana di. Warni Alla n kitini, halla soxinda nan ta kite na, no kay kun kite, halla soxinda nan lawa kite. A ra ɲaana i ma seedanun do hoy mundu, ken peti i ma i gena monaki. Kita na hana ɲigena hilla, binu ɲigena sikkan ɲigena. Kitu ɲugona da a sino 10 ɲaana yi. Mosiri. Kitu ɲugona da a sino 10 ɲaana yi. I na ti xa da seedano xiri xa da ke ɲa, le na ti an ke tin dabar na xa na sanki me. I na to ku ma a na ga i na to ma xa xiri xa na. I na du mungundino ŋa. Kitu ɲugona di, Alla to na di. I da ni ti kunda wutu ke aye kun peti Alla. Alla kite halla soxinda nan ta ke ɲa. Ay kun kite halla soxinda nan ta. Wa handi kalimatu haqqin urida biha al-batil. To mun diga men ɲa ken ken ko kunna batala ɲa la murutay. Wallahu, Alla, yahkum, a wa kitini, la mu'aqqiba. Al-mu'aqqib ni kan na qaray, alladhi yata'aqqabu fi'la ghayrihi aw qawlahu, fa yubtilahu aw yusahhihahu. Alla soxinda nan ni kan na qaray, ke be ga ni, i ta nan gollen ŋa, walla digamen ŋa, walla kiten ŋa, a na bonondi, walla a na sorondi, wa tini ke da mu'aqqib. Alla ga na hibe ɲa moxo be ko Alla na ni tiya ɲaana Alla soxinda na yere ŋa. Ken digamen tara. Alla wa kitini Alla soxinda na ta kiten dangani. Ken palle a ti, wa huwa Alla sari'ul hisabi, korosindi ɲen dun ken na ken Allah subhanahu wa ta'ala. Awa, taga honun korosini jongen noxondi be su i xallen kitta, wa hakada honta mu xayra gadi. Wonde ga? وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. وقد مكر الذين من قبلهم. نحويا، نحو بانغ معنى جملة حالية. Alhala yemmun ŋa, an na daga lo digamen. Walla ken ga xade an na ti jumlatun mu'tarida. Jumla na ga balli digamen do me naxa. Ya na balli ke aya ado aya be ga na do ken me naxa. Tun kante, wa qad makara alladhina, bati yemmun ŋa kunda hera buren dabari. I da hera buren dabari konu ya. Ti tongumun ŋa, xefarun do xefarun batano. Wazo, soro burun na hera dabari dugu bane ayta. Yemmun da hera buren dabari yemmu ku benu min qablihim i gi kun kan. Ku benu ga ku kane i da hera buren ŋa i da ken dabari. Shubbiha amaluhum bil makri. I gollen ŋa i da ken xawantaŋu ti hera buren ŋa. Wa shubbiha bi amalil mukazzibina sabiqin. I da xawantannaxu xa ga di ti soron gollun ŋa ku benu ga ni garanton ŋa na xaso. O tun kan ŋa ti ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha, anbiya noxon. Tun kan ti wa qad makara alladhina, bati yemmun ŋa kunda hera buren dabari, ti tongumun ŋa, ti xefarundi i batanon ŋa, min qablihim, i kun kane ku benu ga i na hera buren dabari tanke man fasa. Ama jongi kun ŋa. Falillahi, awa Alla bane dangani, almakru, hera buren ŋa, jami'an, a su ko manten. Falillahi almakru, i ti hasr ke be ha kene yere, taqdimu ke be ha kene yere. A ma ti falmakru jami'an lillah, a ti falillahi almakru. Qasr ke be ha yere, i ti lil ikhtisasi, a na xerexeren ne ɲa koyi. Mana lahu la li ghayrihi. Heran su ko manten na ken Alla da, an ta tanan dangani. Hal ke be ha ken non ŋa jami'an, ken mana ni kan nan xa ga ya, na xotonden dabari. Na koy nan ti heran su ko manten na ko dangani Alla. Ko tun kan ŋa ti ilayhi marji'ukum jami'an. Falillahi, awa Alla bane dangani almakru, hera buren ŋa, jami'an, a su su ko manten. Yere mufassiruna nun ti, i ti hera buren su ko manten ŋa Alla dangani amanan ni kan nan xa ga. Mana an nan killun taxundu ho gani hera bure a wa ɲaana Alla ga ma duŋe tay wa. Ken paxati hera buren dun karanden ŋa toxo kan nan xa Alla duŋe, hera buren tuna Alla dangani. I da wurdunda bare wi ya gonye, i daga me ŋari karsa duro ɲa, i da me ŋari karsa bire ɲa wure. A su ka humante i ga ti a ke be ɲaana ŋa ra nta dun karna Alla ga ma dunŋe tay. Alla ga na dunŋe tay ga i kuɲa junubun na da an ke ŋurginta umba nana. Jarabe a na an ke ndanga ni kuda an ga wurgini moxo. Wa i kunta amana ni kanna xa yi, فلله المكر جميعا. Hera buren tu su ka humante ŋa ken ŋa Alla baane ga. Wa ken ɲa ni i ti التقدير محذوف هنا, i ti digan kutun cana yere. فلا عبرة بمكرهم. A ga na hera buren tu ga Alla dangani, taxa senta tu ku hera buren ŋa, mana ma hammi ti hera buren ŋa, anta ko ko ɲaana. Wa i kunti taqdir ni kay. ولا تأثير له, batte anti hera bure ke dangani, i kunti taqdir ni kay. فلله, awa Alla baane dangana المكر, hera bure ŋa جميعا, a damantuya. فلا عبرة, taxa senta بمكرهم, ti hera bure ke ya, ولا تأثير, batte anta lawa dangani, warnan tanyana ma Alla ga na dunŋe tay. Wa idan, hera bure ɲa ti koya, hera bure ɲa ti salihuya. Soro kabi be ga no ŋa i da hera bure ɲa, nanti murdulla kamma na kari na ɲa kunni na kuna nanti ma kari, tun kan na mani ɲa di hera bure ke a da ko sino xanni. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. Tunkantu, ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. Idan ke be ga ni hera bure ŋa, awa sagani katti kama. Hillandi gumunti, فلله, awa Alla dangani, المكر, hera bure ŋa جميعا, a damantu. Mana na hera buri ɲaŋanan tugati hera bure ŋa ken na Alla dangani. An ke lawa tugana ti hera bure ŋa wa? Abadan. Idan hera buri ɲaŋana na tugati hera bure ŋa ken na ko dangani, ken na Alla dangani. Walakin tafsir hana ke ken ɲa fawlanta. فلله, awa Alla baane dangana المكر, hera bure ŋa جميعا, a damantu su ya. إذن فيبطل مكرهم. Muyasaru ta yi hera bure ŋa wa ken bonondini. ويعيده عليهم. Awa sagandini kamma بالخيبة, ti jikkun koso ŋa, والندم, a do nimisun ŋa. Idan yere ho sante, an nan ti kammo, i kun koni, i da hera buren dabarin, xa da ni soro i kane, kun da hera buren dabari i kane. Nxa maxa sunati hera bure gume hera bure. Na sabu ɲa فلله, awa Alla baane a dangani, المكر, hera ŋa, جميعا, a su ka humanten ŋa, awa ku xalle ke bonondini, a wi tugana ti gollu ŋa, awa ŋurugini kamma. Wado. Ken palle tunkanti يعلم, yani ke a xoy تعليل, na ko a xoy fanti, a ra wa ke su tugana ti hera bure ŋa, awa su ka humanten tu, a ti يعلم, Alla wa tuyini ma ho ŋa ho ke be, تكسب كل نفس, yonki be su ga ken golle. Yonki be su ga ke be dabar na Alla wa tuyini a su ka humanten ŋa. Hera ke ni honne a yonki gollen noxondi. Yonki nga ho, yonki su ga danga ho dabar na ho sira na ho bure, awa su seda, idan hera ni mani kendi. Idan a xo fanti, yala Alla wa ke hera bure su tu diga marani tuga. A ti wona hera toxono kendi bicinne يعلم, awa tuyini, ma ho ŋa ho ke be تكسب كل نفس, yonki be su ga ken golle. Ken ɲa na ga dabar. Ken pallati, وسيعلم الكفار, o cinne kafirunu ŋarni tuyi, keno gana gara ke xirayi, nanti الكفار. Wado, walakin xirayi wana ŋa kenti, وسيعلم الكافر, kafiri ŋa tuyi. I su ni mana bane ɲe. الكفار جمع كافر. Kafirin jamundi kannan kaxay, o cinne kafirunu ŋa tuyi. A ga na ti xa, وسيعلم الكافر, kirasa anta ɲaana xayi, sasa ismu jins ɲaana. A ro mani kamma, wasfun kamma. Ismul jins, al ɲaana a ga ro wasfun kamma, a fani. Al, a ro mani kamma, wasfun kamma. Al ga na ro wasfun kamma, wallo be ɲa koyi. كافر، مؤمن، مسلم, kun awsaf nu ɲi. Idan al ga ra kamma, وسيعلم الكافر, تفيد الاستغراق, a wallo be ɲa koyini. Kafirin ŋa tuyini, mana kafirin nonen ti wa tuyini, an ga fasar ni ken ŋa. Hafsi da gara, وسيعلم الكفار, o cinne kafirunu ŋa tuyini, لمن, kan ɲemme ga ga dangani, عقبى الدار, ka lagar tiganten ga ken dangani. Walla lagaru siren ga kebe dangani, Walla tugade sire ŋa ke be dangani wuccinne kafirinu ŋa mi pinten. Kalagar diganten ŋa ke be dangani kafirinu ŋa mi pinten. Idan ke be ga ni na hera buren dabara a ma jonŋe faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Hera buri ɲaŋano ŋa ti ke faru ndo tongomu ŋa ken ni sunna ɲe. Alla da Adamu di, i kagumen ta ga Hawa ni ro arjanna di, shaytane da hera bure ɲa di bugandini moxo. Ibrahim soron da hera bure ɲa nanti wa bini Alla da kisi. Yusufu a dunun da hera bure ɲa nanti wa ɲin tunundini na ro geden noxon da Alla da kisi. Musa soron da hera bure dabari tayi Alla da kisi xaxay. Isa soron xa da hera bure dabari nanti wa kalle Alla da xa kisi xaxay. Abrahatu di kuren da hera buren dabari nanti warna Alkaba guruji Alla da Alkaba kisiya. Xonnun di hera buren dabari ti faren ŋa i na ro kason ŋa walli na kari walli na xata baka Makka noxon da Alla da kisiya. Idan hera buru ɲaŋano daima ni hera buren cagene kati meno ay na sabu ɲa hera buren cuko manten na Alla dangani a wi kamannun tugana ti hera buren on daga. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. A da ni tonŋun banganten ni ho ga ha bangen. Kafirnun ŋa i ɲi nan xaso hari لولا أنزل عليه آية من ربه, har kay ja ga ɲan xay a kamma nan gira kamma ŋa ke be ga ko ini nanti xey fare ɲa no na tonŋondi tay. Har malike ɲa ga ɲi, har hadamarenme ga n paga ɲi. Manna wa i gena a terne saxanundu kusu ko manten ŋa i ɲi balle ɲa ɲana. Xa hinga xoro kammundi i da hin ko di pampara ke be ga ni. Tunkanti, ويقول الذين كفروا, yemmu ŋa tinu ku benu ga kafir nawo. يقول, a ri ti kannan xaxay ti fi'il mudari ɲa yi. Na koy ke kurumbaxunte ɲa ni maxa, wani fi'il mudari ŋa kannan xa konni, awa tajaddud wal istimrar. Kurumbaxu ndo duma na ke ɲa konni. Konnu xallen ويصنع الفلك, a ɲa ni kita, awa hure ke, awa dabarni, warni gella na dabarnden jo ŋa dana me, a dana ma de kural ko tabane na toxono. A xoy, a ga koni xa ga den Ibrahim xa ga malikan kam moxo, يجادلنا في قوم لوط. A ɲa ni kita, a wo hadangallen ma woni ti dumen do gaboy ŋa, mo ga gilluno, mo ga haqiqan konna da Lutu xibaren noxon. Idan, awa kannan xa ko na tajaddud wal istimrar, kurumbaxon de dume, ويقول الذين, yemmu ŋa tini, ke digame kurumbaxon i nenun kamma, anti duba kidi. Ke digame dumante ɲa ni nenun kamma, i nta gille. Yemmu ŋa tini كفروا, yemmu ku benu ga kafir nawo. I na mani konni wa tini لست, an ke ma ɲa مرسلا, an ma ɲa xefare na gira Alla noxon ŋa. Ta na i ɲa konni ay ga kore ɲa ɲana ke sasa i da ko pampara, an peti xefare na gira Alla noxon ŋa. N xalle bundi kannan xa ga i ma kati na ken koni ke be ga koni nanti xefare. O ko a ken paki ga i kafira ko ɲa cigi gara ken koni. قل, fare Muhammadu alayhi salatu wassalam, an ken nanti, كفى, a wase, بالله, ti Alla ya, شهيدا, sedana ya, شهيدا ken haluma, بيني, n ke me naxane, وبينكم, a da xa kun me naxane. A koni dangana, a kun koni ti n peti xefare yi, n xa Alla wase seda ya n ke da xa kun do me naxane. وهكذا الله سبحانه وتعالى a sedi nanti faren ŋa alayhi salatu wassalam, ke faren ɲan faren ŋa ti alhala nu sikki allamatu sa'di da ken ko. A sedi ti digamen ŋa nanti ke faren ɲan. A sedi ti ɲangollen ŋa nanti ke faren ɲan warna da ide onnun kamma. وهكذا a sedi ti xiren xa ga warna da sabatinda kamma ma halal. Idan allamatu sa'di ti, Alla sedi nanti ke faren ɲan قولا وفعلا وتقريرا. Aya nga benni na ko ke faren ɲan. Ɲangolli gabe ɲani faren ɲi dan den ke be ga ko ni ke faren ɲani. وهكذا sabatinden xa ɲani ke be ga ko ni nanti ke faren ɲani. واضح. ولكن نحويا, nahun bangen ŋa, ken ya, bawu ke be ha ken no ŋa, a ga ti بالله bawu ke مزيدة للتأكيد, kella na xoto be ɲa dabari. Warni fa'il ni kannan xa ga lafzul jalala, Allahu ke ken ɲa ni fa'il. Digamen ko ni moxon ni kannan xa ga كفى الله, Alla wasi. ولكن bawu ke riya na digame ke xotonde, na ɲa kannan xa ga بالله. واضح. Ken ɲa ni jaru ke do majruru ke, an ga tini في محل رفع فاعل. I ku ɲimme si fa'ila, walakin i wa dingira ŋa, wanni bawu ke ga ra a ra ntaxa ɲaana maniya, a ra ntaxa ɲaana fa'ilu ŋa furen kamma. Ken ɲa na ay gonu ga tini, i wa tini majrurun zahiran, walakin i wa tini marfu'un dimniyan, mana noxon di marfu'un ɲa ni. Xaranŋen di billahi majrurun ɲa ni, walakin mana nda ni maniya fa'il. An ken nan ti Alla wa seedana in ke da wa kumme na gane, na'am, Alla seedi ti digamen di ɲa ŋollen ŋa a do mani, a do ti xira in xaxe, mana sabatinde. Wa man, a do yemme be, indahu, a ga ken yemmene, ilmul kitabi, kitaben tuwaxun ŋa, ken xaxan ni seeda in ke da ga kundo me na gane. Koni ken ŋa mufassirun na digamun ɲeru ko, hanan gumun ti Yahudu do Nasara tuwaxun. Hillandi gumun ti soro a ni gelli kitabe dunkoni wa seedin ti tonŋun ŋa, Abdullah bin Salam, Salman al-Farisi do Tamim ad-Dari do ken xawanca. Sikkandi gumun ti Abdullah bin Salam bani. Wa i ti ke a ɲaana garibun ŋa, warni kayan kama ka kam moxo a ga na Abdullah bin Salam Islam a Madina. Wa naxatandi gumun ti Jibril, karagandi gumun ti Islaminu gelli ke ummato di, tummundi gumun ti Aliyun, ɲerundi gumun ti Allah subhanahu wa ta'ala. O sahanten ŋa ni kebe, ken ni soro benu tuwaxun ŋi maxa ti kitabi samanton. Mana kitabi dunkonu tuwano, kun xaxa ni seedano i nan ti faren ni ke faren ɲa alayhi salatu wassalam. Ken ɲi ni ho ga ti renmen da, a ti ŋa faren tu, xo n gille ɲugon tu moxon. I wa hillana nan ta ti a yi wa faren tu dinan tire ɲugo kembe. Wa bo. Idan yere yemme be kitaben tuwaxun ŋa maxa, ken ni ulama'u ahli alkitab, kitabe dunkonu tuwano. Wa yaqulu alladhina, yemmu ŋa tini, kafaru, yemmu ku benu ga kafirnaxu, lasta, an ke ma ɲa, mursala, ke fare men giri Alla noxon ŋa. Warni kore ke do hoho ken mi gutte mura. Qul, an ken nan ti, kafa billahi, a wa seti Alla ya, shahida, seedana ya, bayni, n ke me naxane, wa baynakum, a da xa kun me naxane. Wa ba. Wa man, a do yemmen xa ga yemme ke be, indahu, a ga ken ne, ilmul kitabi, kitaben tuwaxun ŋa, ken xa ni seeda yi n ke da xa kun do me naxane. Kitaben tuwaxun ŋa kebe maxa ga seedi ti tuwaxun ŋa, na sabu ɲa ke faren xibaren ŋa, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. I wa toxo gire ɲuguntu moxon be. Idan tuwano ŋa gelli ahlul kitab, kun xa wa se seeda ya, n ke da xa kun do me naxane. Wa bo. Idan hubenu ga ma muxundi den, xa kubenu ga da muxundi kun peti seede, kun ni tolu maxan na karano bane. Idan ikhwani, ken ɲa na Allamatu Sa'di ti, wa hadha shamilun li kulli ulama'i ahli al-kitabayn. A ti ken ni kahumandana ne kitabun pilli tuwanon tu su dangani. Fa innahum yashhaduna lirrasul, i kun ŋa seedini ke faren dangani, man amana, yemme be ga tonŋundi, wattaba al-haqqa, a ga da tonŋun batu, sarraha bi tilka shahadati allati alayhi, a kaman bange ti ken seedanaxu a ga kamma. Kebe me xa ga ma tonŋundi xa, a gundon da wa tu nan ti tonŋun ɲa na ga kebe konnen xa bare ba ga tan. Alla ga no sabatindi tonŋun kamma, Alla ga na xeeri ɲaŋo dangani, Alla ga no suturi, Alla ga no jidi, Alla ga no lagarun curondi, Alla ga na hinne ɲa o saronon da kubenu ga fati tawhidin kamma. Alla ga na barkaro boncoŋundi na xarlan ɲida na yigandanon xa ga yida. Idan ikhwani, lenkani timma donŋa Suratu Ra'd dangani. Kumbane, inshallah, Alla nda dunŋe, laxa saran palle kallu go sine sumoxo, o na daga tafsir ɲa. Alla ga na xeeri ɲo da, Alla ga na jido ɲa. Yani, ken ni tafsiri jeje, ya do tafsiri de fe, ke sora barkante dangani. Alla ga na dunŋe, a toxo soro hillay, Ibrahim, wa hakada do Hijr, xarla ke a ɲaana, a da Qur'ana ka, tafsirin tu kita kaset nun noxon. Alla ga na timmay moxo kiti sire ɲo de. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.